Ye khe tini ni betha khe khakchangma tong ang prathana le already sign panda le khe pai ha ba. Tre lang khe paithaoh pho no ang khe nang nai. Khe tini yo no chung si ou, khe somoi jora pho important days no phi sta chung khathoinai rao bo panda wo. Tini ro khroh khe no chung ang pha mai phi ye Isor ni kau thing yo, thathai ni bo sa ye khna le naima. Khe chung joto no si ou, tini ni sal le brekhe ma sal. Khe nang no gbang sa tongnaima pho no nangnai ya. Khe sanaima pho no bang ou, ja ja khe no je, sanai sahka wo se bthai le gbangma khe no sa ou. Tini sal khe chung joto no si ou, resurrection, mane Easter Sunday. Khe boro wo no chung bo pho important, equal important khe ye chung je Christmas palom dei khe chung palom ma le chini thing yo betha khe nangmo keha se. Chung khathoi ye souhplungmo le tini se souhplung ou. Jisu Khristo jodi se bini hakhor wo jora chouh bathaoh mi khe, chung le kathaohmo le bini bla no ongphi nai. Bo Buddhist ni Chakma rao no maiphi nai, abrang se bangphi ba Tripura le. Ajang khe China rao tong ou. Brao ni Buddhist pho keha brouh se, raja ni bsala, Gautama Buddha, bini mpha khe Siddhartha, khe brao le raja bongso se. Brao khe enlightened, mane karamo mai mi, hing ye no broi pho yapha ong ye. Bini pho sao de ha, pho de he an jora se, bini kautma le kathaoh ye ou. Gautama Buddha le uchih thoi ye saophi yagmo se uchih tre bai ha bahcha phi ou. Hingmo brao ni boi Tripitaka hingnaima, aboro pho, pho nai di, nrao mai nai ya dou. Khe chung saphi gana, sa tong khe klauma no Islam ni dormo wo, mosoma rao na. Brao ni khe keha bo Muhammad se brao se prophet. Abo no se brao khe Allah, Isor hingmo na. Khe Muhammad prophet pho, prophet Muhammad pho, pho khna, brao phomo jora se Muhammad pho pai ye thanng ou dou. Prophet Muhammad bahcha phi ha hing Quran, brao ni khathoimo boi yo pho soimo mai ya, Hindu le sa nang kroi kha, nang pho Hindu ongphaimo ba. Mahadev bahchamo rao, Krishna ongmo rao, Krishna song le bsa a 200 bara khe se thanng ou, achai phi yo, Mahadev ongphi yo, obo Krishna ongphi yo, obo Ram ongphi yo, sa ma kroi. Hindu ni kau rao no le. Brao le sorgo ni pho kroi da, taha ro se, bo no rebirth na brouh pho thoi yo, achai phi yo. Nung tangmo hamphi ya khe muhkhang phigra nai, thoi phi nai. Tangmo hamphi ya khe soilang phai phigra nai, uchih te pala che nma. Bodei ma golpo rao le khlai kha tangma no. Golpo khna se Ramayan no pore nai, chole ma pore ma, sasali si ou, arpho dak ma pore ya. Pa no chung bo training khe thing le, training no ha bo college le, sasa le bo comparative religion hing ye boi chung tong ou, ma pore ou. Mtuisa je sinai le abo bai pho se ta se nai ye, buktuima le gboi bthaima tong, bahai nang, abo si ye, chung baihkhouhmai ou, siya nang ma pore mba ska. Khe mi, tini yo se chung, keha chouh se ha wo chung maimo jora wo, jesuh dormo bang thanng pho, Jisu Khristo, keha chouh se bo no le ongmai nai le. Khe chung taoh Christian ongma tongmo le kma mi. Christian ma hahmo le kma ba no, thoi thanngma no hing no Christian ma no. Tre thoi ya tongnaima no panda wo. Isor ni choungmo khaphang pho, Isor chung no taohmo, taohmo pho sa khe klauma bang sana thanng si, sa ma le kroi le kroi, ada khe muhkhang khami use ka chung no. Anthropologist rao khe. Khe brang choungmo bai, bo chini Bible le juda, scientist rao hana. Muhkhang se brouh kha sa thanngphai ou. Khe brouh khranchi yo jokhon ni brouh ong thanngphai khe taoh wo pho muhkhranchi brouh ordek tongnai ma pho tongnai nang nai. Mami muhkhra khe muhkhra jonom se nuh tongnai koi ta ba chung. Khe bodei ma rao khe, ma nai, brouh ni choung ye je simon jora, Isor ni phathar, Isor ni si no ma gian kroima ni je Isor chung no bun tom ri ha, thanng tongnaima a bun tom bai choungkhouh ye wa khe se ong nai. Hingmo chouh se. Taoh bo khe brouh ordek, muhkhra ordek khe baih tongnai pho nangnai kroi blung si rao pho. Keha pho ni ya le. Muhkhra khe muhkhra se le. No. Khe akhe ya. Khe Isor chung si ou, ang sa nai kroi, thanng nai kroi. Chung no taohmo ma, taoh ya pho tongmai ou. Mami chung no taoh phi tong khe Isor. Chung no taoh ya khosti skang Isor le Mpha, Bsala, Phola Kthar le bsa ha bosi Lakh bo sida, kure bo sida, chini Bible bo sa ya. Tong phai mi se. Ha ta ha Isor kha tha om kau ya do. Isor le Isor ni self existence, sak sak se, bo le Isor so ha. Keha pho taoh ya, bo le bung se ha. Khe brouh hai le chung si yo sorgo raijo wo chung taohmo sim le khe. Angel rao. Chini slái skang taohmo se. Brouh hai skang wo na. Abo angel no pho taoh ya pho tongmai khamo. Arphuh bini chumari baoh panda wo bung snam ha sorgodut. Abo pai se ha le taoh yag ou. Bo athuh khreingmo, bo hade hade sor lo sal de ma, bo pho thanng khe le asta li khe ma tong ou. Choungsouh pho lamai ya, sisouh pho lamai ya se, scientist rao pho taoh ou. Bo bsa a chal ha, bsa a ha, bo bsa a, bo space himo, bsa a tot pho si ya, lama pho si ya. Asuh jora khe se, li khe ongmo. Abo sahka se, jepho ajang no ha khe sorgo le. Khe sbo thanng phai mai nai khe. Chung khe salai phi ou bo, kouh keha pho thanng pherao phainai bu kroi khe hing ye. Thanng pherao nang ya le khe. Chung sini khe Isor, sorgo pho tong ou, noroko pho tong ou, khathoi ou Hindu rao pho. Arphuh abo gboima no brao mchisouh mai ya se. Isor bai taohmo ni panda chini gyan, Isor no chung mehma le jothesto se. Abo no taoh bo Roman sung sung ha mani, tang chidouh man chi chung khacha pore nai khe nai di. Keha pho youh ya Isor. Isor ni chumari, Isor tongmo le are naisa khe sipaimo se hing ou. Bo ha mkoih phiaokhlai nai khe Isor ni yak dei se chung nuh ou. Ang mi ang bichar khe phuh le, aini mung khna ya khou hingmo bai le youh ya. Bichar le ongnai ongnai se ha. Mkoih phiao nai khe Isor ni chumari asa khe bung ongmo ma chung nuh ni koi. Mkoih phiao bo, kuai phang pho Isor ni chumari se. Isor le, Isor ni no khathoi ou Hindi rao pho. Abo se lama menangmo se ulta. Asol Isor ha no mai ya mani thanng mi. Khe bo ye bang kau sa ya klau. Mi tini yo no chung Christian ong ye souhplung khe bakhan ongmaimo le tini se. Christmas wo chung je important ri mdei tini se tre pho chung important, mane ri ya naima chini thing yo nangmo le tong ou. Arpho chung tuisa ye phehmo, asuh sa tong de pho samai ya skang phuh chi phuh bo church father chi yo na. Khe bodei khe being le khe le khe ou taoh phathar rao pho na. Dudum sudum khe no chomotkar khe no khe ou. Decoration to. Arpho chung bo India de henai hakma de, o khe bo asuh khe Christmas dei khe important ri ya dei khe chung ongmo ma khe tong ou. Sisa kom dei khe nai yo na. Arpho tini yo se chung le important ri suh ye kha bahcha khaoh ye ongnaima le tini se. Tini yo se chini pho rangma le thanng ou. Jodi se Jisu Khristo pho hakhon jora wo bathaoh mi hing khe, chung pho hakhon jora se bathaoh tong khou. Chini le asathai kroi khou, kathai kroi khou, romthai kroi ong kha mo. Bini bai bahala, Buddha khathoi tong pho kau kroi kha, Islam khathoi pho kau kroi kha, Khristo no pho khathoi pho kau kroi kha, mai mo. Abo no chini Christianity le bo le chini le dormo ya. Hingmo le bo se. Bini bla chini le dormo ya. Chung khathoi ni hing ye bo chung Christian ongnai rao le. Chung le keha dormo tui mi ya. Keha practical no se chung le hing tongnai rao se. Asol boi thaima rao no khe mo ye. Khe tini ni kautma rao no pho sanaima gbangma no tong le tong ou. Jisu Khristo raja cháphi ye bo Passion Week barha ni kautma. Tini bo thoi bahchamo ni kautma pho gbangma sanma bthai le tong ou, arpho abo dolo ang sanang ya. Jeng pho Isor ni kauthai no pore gra na, Roman bsung sung deima ni, tangba ma taha chouh se pore nai, nang mi khe tre yakgu la ang sanang nai. Mai khe pore nai, are ong mi, chung Jisu thoimo dei bung bai pal thoi sing khe, chung le bung dei ma bahchaphi nai se. Isor bini kau poremo chung joto no asirbad khe ni ong thou. Khe nai di, bo khe chung joto si ou, Sadhu Paul soimo kautma se. Bo no samchi pherman panda chini ma thanngphi nai. Sadhu Paul no le bini story rao pho chung si nai. Jisu ni kautma hinai against ongthaoh nai ktor the le Sadhu Paul dei khe ongmai nai se kroi khona hinai ma jat se. No, chung si le khe Sadhu Paul ni kahini ni kautma. Lekha pho kmai, betha sinrungma se, sinrung. Roman ni citizenship mai ye tang tongnaiha se. Bo se taoh wo khe, jokhon ni Jisu bai meh phuh khe, taoh bo chithi pho bung ma soimo se. Korinth, boro samo khe, Korinth mondoli yo tong ye se, o jang Roman, Roman khe Italy se ska, Rome, Italy ni capital Rome. Aro khathoinai rao, Gentile bai Jewish mane boing jati bai Israel rao pho khathoinai tong ou. Aboro soima hoih mi se. Khe bo Roman le, emon se bo Roman boi no chung pore khe chung si ou. Bo being samo, commentator rao samo khe, Constitution of Christian Faith hing ou. Mane, khathoinai rao ni songbidhan. Bo Roman boi khe. Raisamo ni kathaohmo ni jora, asuh ni doctrine se. Phrungmungma ni doctrine ni ktorther le, boro se tong bo chung ha pho cover lungmaimo tei se. Tre chung le, pah phur khuih pho, chung thanngma jora le kokroi kha na khe bo Roman. Bo song ha bai. Chung rangma kta, phola kta menman panda le bo asuh mchi khe, tele nal nang ya. Ongmaimo boi se bo. Songbidhan, o khathoinai rao ni keha songbidhan boi dei se ha. Bharot ni songbidhan ain boi dei ma na khe. Le hing ou. Khe mi asuh khe, kekto khe nai ha se, asuh khe chu khe tuisa phi mi Isor jila rao pho. Jesuh phrungmo ni doctrine le, spo soimo wo tong khe, Sadhu Paul soimo rao se tong. Bini soimo rao le, jema tang kho the the ni sathoi ri pho mchi ma, kraohma se. Chung mchi chung khe le na. Taoh boro pho ang the chung pore nai, boro pho sa pho pai ya. Asuh khe kthu se. Bini kau rao le. Boro kma hing sa, are ong mi. Are ong mi, chung Jisu thoimo chung. Chung ma le khe boro bung chouh sa tong ya do. Jisu Khristo no khathoi ye mainai rao le, abo khathoinai rao no sa msong ha. Khathoi phi mi pho chung Isor ni bkha ni kauthai no chung mchi ya, arpho Sadhu Paul deing yo, bung samo deing yo si ha. Chung khathoinai rao le Jisu thoimo dei bung bai pal thoi sing khe, chung le bung dei no ma bahchaphi nai se. Kheba tre tma tong phi si khe. Sa ma le bo se ha, Kaubru ba mchi nai. Khe bsa jora kha bahcha ye chung tongnaima chung nang ha. Bsa jora asathai ri ha chung no. Chung tini bo slah ya khe ye, sa tong tong pho ya, hok tong pho ya, being para thanng ou, ubro pho thanng ou, ma tongmo, ma. Tre songnaima nang se. Isor se chung no asuh khe, Jisu ni deing yo chung no thepha ri tong khe ba, chung le asathai no, chung le thoi pho thoi ya. Tini chung bahchanaima no sa le sathana, Jisu bahchanaima no le sana si ya no. Proof pho nai nai khe nai mi ou. Jisu ba bahcha de bahcha ya de. Khupor kaham gospel Mathai, Mark, Luk, Johon abo pore khe bsa nai nai. Ang rao pho sakhi rimo. Chung bai abo le ang sana si ya, nang pho no si nai. Bo ye tini yo ang sa chumo le, Jisu Khristo ni deing yo chung pho ma bahcha nai. Mane united in Christ. Khristo bai chung thanng ha ongmo ma. Chung le Khristo bai juda ya. Je Khristo bai khe, khe Khristo bai chung le bukbo ma se ong ha. Boro sa tong le khe. Are ong mi, bo le, are ong mi hing khe, o jang buskang kau gbangma tong ska. Abo sathaoh pai se, boro sa mi se Sadhu Paul le. Abo Roman ni khathoinai rao no, bujai mi, bujai mi, bujai mi, mchiri mi, mchiri mi, mchiri pai phi. Khe sathaoh pai khe, are ong baoh se. Chung le Jisu thoimo dei bung bai pa chung le thoising no ha. Bung thoising thanng, bahchaphi dei no bung bai pa chung le bahcha no ha. Baptisma ni kau. Do. Are man ma lam ya do. Baptisma pho klu lo phi ha, broi ladri man do ha. Kla ladri man do ha. Thanng mondoli khe theka hama khe nai khe khe baptisma rao le kaiphi ya le khe chini pastor rao pho. Khe ba malo ha le khe. Himba abo betha kromo se birat Isor ni thing yo. Isor ni thing yo bung bai bung brekhe nai chung samai ya. Are mani ya. Toi lomo bai no bung bai pa thoimo, bung bai pa phohsoiphimo, bahcha ha, bung bahcha mara sei. Isor bsaoh, Jisu bsaoh thomo baoh panda se chung abo ma khe ou baptisma pho. Symbol chung pao ya ye tongnaima. Ang le Khristo bai thanng ha sei. Khristo thoi khe ang pho thoi mno ha. Khristo bahcha khe ang pho bahcha msong ha. Abo baptisma lamo bai se abo se bung phai ha. Samung le. Tini chung abo no mchi ya. Abo no mchi kroi ye misuse chung khathoinai rao. Khathoi mi pho, khathoimo kromo khe se chung chungpai tong ou. Bo kau no sam se Sadhu Pol le. Khathoi le khathoi ha. Mungha se blam kroi. Bo Roman khathoinai rao. Ma poto khe khathoi ha. Abo no bujai thing, bujai thing yo, obo Adam bai Khristo ni ching yo ma bujai mi sei. Abo le ang le san thanng ya. Yaphang brouh taohmo ching yo, kathaoh ri ye boro souhphai mi. Chung le bodei sei, chung khathoinai rao le. Himba ye, tini bahcha thing pho, thoi thing pho, chung le thanng no ha. United in Christ. Khristo Jisu no Calvary cross, miya khe Sukrubar wo, 3ta wo thoi ha. Aboro chung pho thoisi no ha. Abo thoima le kma. Chung sei khe abo. Are de. Chini bislái yo bung thoi mi sle. Abo ha na khe thoimo pho bung bai baha, chung le ma thoisi no ha. Bo se, bung bai baha thoisi nai man khe kma nang. Thaiha chouh nang ou, tuikhouhmo, maimo brouh ong khe se abo souh ye ou. Do. Jisu Khristo ni kautma kaham ba khupor kaham no je si ye ang no tuikhouhnaiha le Jisu Khristo no. Tre le keha Krishna ya, Ram ya, Buddha ya, hing ye khaphang bai chung yachaoh la khe abo baha se ong ha. Abo ino youh msong ha. Aini bislái yo se bung le Calvary cross ma tei se chung mchangmo. Are khe ye. Abo no se chung le baha ong ha. Abo thoimo bai no chini old nature. Obo chung khathoi ya ye Isor bai pa. Are khe kaohlai tongmo, thungha khe phuh khe, abo chung sarai rungmo de ong ha, montro maimo de ong ha, sihkhong de ong ha, kauphi samo de ong ha, je suaing thi akol haya ma le, aboro se chung le rungpai ha. Chini pap, no, Khristo Jisu bai khe, abo no chini old self nature khe, aboro chung rungpai ha. Rungpai ye, bung bai crucified pal ong no ha. Boro wo keha sa sanai lau pho no thanngnai ha. Bo keha story yo mai mi ang. Nouhbara ma. Keha nouh wo, nouhbara ma no khil bthing yo bagra ha. Busing dei hna kua khil. Nouhbara ma ni yapha wo. No. Bodei the thungla da, abo dei, abo paka dei khna, busing dei ong ye, abo nouh khe hamya. Khe abo nouh cham ha na khe, nouh cham khe, abo no bera ye, tei ha na khe. Bo se 10 bosor ni yakgu wo. Abo bagraha, abo nouh no snam thanng. Snam thanng khe khroh khe nuh ha nouhbara ma no. Abo nouhbara ma mphuh khil buh ha. Mane abo khil buh ma le khi khau se, o baluhmo ha na khe. Khe aro le keha pho tong pho tong ya, pho ya je abo bung tong ye, nouh cham ha hing ye, phung ye, khuinai abo khemo maising tongmo, abo bsa skang maising tong pho si ya. Himba abo nouhbara ma bung khe bung lih khe nuh ha. Yapha buphla dei khe thanngmai ya, arphuh thoi ya, 10 bosor ni yakgu wo. O, abo khe ongphi ha. Masuh khe brekhe thanng tong ha. Jang khil pho pah khi khaoh se thanngmo ba ska du. Arphuh youhmai ya na khe bo. Khe choung ye lih ong ha, nai mi, nai mi, nai mi khe bo khroh khe tre ma ha nouhbara ma. Tre keha nouhbara ma se ada na khe. Tuibi ye tu chári bo nuh ha. O, pa boi. Hi bi khabang chouh ha na khe abo khe. Bo khe se 10 bosor ong pho bo nouhbara ma, akhe thanng tong sle. Youhmai ya ongphi tongnang pho. Hingmo ma wo dei yo, bung choungphi ha, bo no taoh bo no phai ou. Asuh jora khe, abo tre maha, abo bini baoh ye, hamyagmo, maya. Asuh khe thu mi, abo tre maha nouhbara. Asuh khe bini panda wo, asuh khe sacrifice khe mi. Khe chung mchi lama ha na. Abo dei khe omo ma nuh khe pa, ye bung pho choung ha na khe. Bini khaphang wo, bo nouhbara mani, abo bini tre maha ni baoh panda wo se bung le bsa sacrifice ma khe ha. Bung le tong chá saophi nai ba, youhmai ya ba. Bung no hahmo tong se, 10 bosor pho bung le chá tuibi chári ma tong se khe. Khe abo dei no, taoh bo chung pho, chini Chubagra Jisu chung no hamyagmo le. Hamyagmo maya baoh panda se, jesuh khe pho chung no yakhouh ya. Chung klái ha no, pap le klái no, miya khe pho ma sao taoh kho wo pho. Nung jesuh tang ya ang pho chung le pap se ada ni deing yo, hoba ni deing yo. Chini thui yo mai bi bsong ha bo le. Krung mi. Abo no sanang thanng mai, bo no, taoh boro pore khe chung bangma no mai ou. Bo Adam bai Khristo ni monchi. Khe abo krungmo, ba, tuikhouh ya pho tongmai mli koi bo, chung tong khe ba. Chung kroi pho bung le tongmai mli, Isor ba. Sorgo dut wo bsa angel tong, chung nang ya brouh no si ou. Arphuh chung no bung bsa khe ye taohmo bini yak bai taoh ye bini rangma rimo maya ongmo ni baoh panda wo. Chini je chung maimarma, mehnaima, sukhouhnaima le Isor le nang ya ha. Mpha Isor. Bichar le kláinai, kláinai no ha krom ba, punishment le tongnai no ha. Abo punishment no pho, abo Ephesi bsung sung rima wo, chung pore nai khe li se aboro bukmai sam. Purthimbi maisa, purthimbi taoh ya khosni skang wo, Jisu Khristo no se purthimbi hoihkhlaima zai hing sa ou Bible le. Chung ha taoh ya khou. Arphuh brouh taoh khe kronai simi Isor le. Ang being khe taohphi ya, aini bsa khe phi pho, nrao le krophi nai. Hing se Ephesi bsung sung rima bo khe bo kau sa ha. Abo bo Sadhu Paul de ya no. Purthimbi taoh ya khosni skang se, Jisu Khristo no hoihkhlaima le chini Isor le zai se. Chung no tuikhouhma baoh panda wo. Khe bsa jora maya chung nai ya de. Abo maya no tini complete khe ye ongphaimo khe tini ni sal no Easter Sunday. Souhplung ha, kha katonai se ha. Isor bai pal, Jisu bai pal ong mi. Jisu bai pal baoh se jesuh chung pap khe tong pho Isor le chung no le nuhsi ya no ha. Taoh koi chung pastor pho mi ya khe pho no ma sa pastor hing pho chung pho taoh wo kromo pho tong ou. Bangma kromo tong ou do. Chung khe pah kthar. Kromo pho chrehmo kroi, chrehmo kroi. Brouh ongmo panda brouh le, je khe pho se kronai se. Isor ni khui ye le ha tong song bo le. Arphuh chung krophi nang pho, waiha chung khathoi ye yachah ha ba. Jisu bai thanng ha ba. Thoi thing pho thanng ha. Bahcha thing pho thanng ha. Rangma kta mai pho thanng ha. Bo thai tham se ang sa di mo le. Kros wo taoh wo chung thoi ha. Bo bai pathoi sim se. Thai ha ma. Khe thoipai ye se, aro thoi thing se chini hamyama le, chung chema le, Jisu ni yo behpai mi se ha. Aro se complete. Taoh khe kma, Jisu ni yo rangma bung kta, bung snam phimo dei, bung chih chung pho rangma kta tha se, juda kroi. Jisu sa ha, chung tongnai sa ha, kau khe. Jisu pho koi, jokhon bung bahcha phuh wo, tangri ya ska, kthar ong tong ra mi, thoipai ye, pap ni baoh panda thoipai ye, bung bahcha phuh wo keha pho ma tang ya. Luk rao pore nai di. Apa ni thing ang thanng ya khou. Ang keha no tang, thanngpai phai phuh se, Thomas no pho, akhe yak se bruh nai ra di hama. Doubt ta, bung betha doubt. Boi dei nung kauphi dei nung khe ba. Yak se nai ra di, boi dei kauphi. Ma tang ha na khe. Akhe khathoi phi gra ya se. Bini sichi pho se 12 jona ma pho se. Akhe khathoi ma phung ya ska. Juge nung phlai tongmo bung phi ya khe. Arphuh sasao le sasao paimo no. Smai kchamo bangma sasao paimo se abo no se. Chung khe kauthai rom ye khathoi mai ya. Taoh pho chung khathoi mai ya. Khristian pho belma se onglang thanng ou. Bo asuh khe Khristo bai ba se chung ne pal. Rangma pho pal, thoi thing pho pal, bahcha thing pho pal. Ang le bahcha nai sei. Sisi phi tong pho. Doro khe lungphi khe. Ajang toisa ni hakho de kma nang thang khna, yakchai rao de sa khe mai nang thanngphi ou. Bo asuh khe sa tongmo no. Khristo bai pal sei. Juda kroi kha, bukbom ha song ha. Taoh rangma kta pal. Thoipai ha, rangma pho thanng ha. New life. New life ni chung bahcha. Khe boro khe kma, mai bo Second Corinthians sung sungba mani tang sima bo sa ou. Keha suh Khristo ni deing yo tong mi sing khe, bung le kta se ong ha, kcham le pai tha no. Khe Khristo ni deing yo ong khe, chung ni rangma pho kta no ha, tongmung pho kta nai sei. Aini choungmungma, ang Khristo no maipai khe, aini choungmung pho abo skang kcham le kros wo behpaimo se ong ha. Abo no ma hing phi nai hala. Kros behpai khuiphi pho, uchih thanng la phi se, uchih kaingphi ou ska. Chini khathoinai rao pho. Betha se moja le tong ou. Siphi tong pho si ya de. A kokta song ha, chung le. Kcham le paitham song ha. Khristo bai pal se. Arphuh abo kta no se aini choungmung pho kta khe la mai ya, tangmung no pho kta khe mai ya, bkha choungmung pho khe mai ya, aini direction ja ang hing nai pho, lama pho kta khe hing nang mai ya. Jisu lama chouh tongmo se Jared, koiphi thanng direction, salka thanngma sal thanngmai no tong na khe. Kta khe chung Bible le abo khe ye. Bible le sa tong sa Christian deing yo, chung le thanng ha ba. Rangma pho kta nang ha. Jisu pho kta khe bahcha phi ba. Abo se, taoh sa, sanai, lau thanng khna. Khemo panda wo, thanng ha ha ba. Thoi thing yo pho thanng ha, ta bahcha ye, bahcha kros bai pai khe, bung khe rangma kta pho thanng ha. Khe thoimo pho thanng ha no ha, thoi ye bahchamo pho, chini future. Abo baohmo pho, abo pho, abo dei no ong nai. Jisu Khristo se thoi ye bahchamo ni thaikra hing ou. First born, first fruit. Keha pho ong ya kho. Tini mtorko bo asuh thoi thanngnaima, o Adam ching Abraham pho hing di, Moses pho hing di, tini ching keha pho bahcha ya kho. Bahchanaima chini jora tongnai. Jisu bahcha dei khe. Bung le phnuh msong ha. Bo akhe se. Chung le. Khe sa jora kha kha to dei ya de. Jisu bahcha dei no chung le bahchanai no ha thanng ha ong mi. Doubt ongnaima se kroi kha. Khathoi ya tongma se kroi kha. Abo se chung khathoinai rao khe, betha khe chini thing yo doubt tong, ong de ong no ong ya. Sorgo ba tong de tong no tong ya. Bo Bible Jisu bahcha mi chung bahcha phi nai. Akhe ya. Jisu no chung khathoi khe ba, tuikhouhmo chung mai ha hing sing khe ba, Jisu bahcha dei no chung bo bahcha dei no ha. Bung le phnuh msong ha, ang se first. Pap wo klái ye, thoi ye, thanngmani panda wo, abo no tuikhouh, abo le kau jang Sukrubar sermon ba. Abo le ang sanang si ya. Abo le, taoh le, souhplung msong ha. Tini ni se pung ou, chini khathoimung ba. Khe bsa kha kha tongnai, bsa jora kham tongnai, Isor no chung brekhe baju ya tongmai nai. Tai phu pho khna ou, jang chini deacon, Christian phi ye taoh pho girja hahphai ya ma, miya khe pho no sa khna nang ou, bangma tong pai thanng mi. Khe bkha koimo rao tong khna, tong phi pho no. Arphuh ang brouh bai bkha koimo tong phi nang pho Isor bai ba ang koi ya khe, ang le Isor no le klái khlumthai se. Brekhe ma ja. Thanng kaba phi ye ta mlihma khe tai bo sa sna in charge bai khe se thanng ye buju khelai re ta sa hing ye. Akhe ongnai kroi, brouh khathoimo le. Nung brouh no nai khathoi mlei khe, Isor no se chungba khathoi mlei. Je siphailai pho chung le boro lo kapheih nai se, hahpheih nai se, bo kautma taoh sa tong ha le. Chung le bahcha phi nai se Jisu dei khe, Jisu bahchamo baoh panda. Hing khe jang le, tei khe Jisu bahchamo sa le bahcha phi ya kho nung tonggra nai ha. Girja ma souhphai phi gra ya khe. Khe bo dei khe omo rao chini khathoinai rao le, akhe ya kho, chini khathoinai rao kha le chraiha rao dei, mani Jisu sa le khe. Abo chraiha rao tam tha di, blang dei song menai nao, chung le. Abo se sorgo raijo le ha ni bkha le. Hingmo de. Khe chung le keha keha le ging saphi tha, hing khe mondoli yo pho borsa pho kaya phanma rao tong ou. Tei ro nang thing ya hajang pouh se chini pho. Khe buktui dei khe ma tui bo nai ye khathoi ye brang Christian ong mi bchila menai rao ou. Brang panda le betha khe prathona khe nai nangmo se. Aro chini se chung le bchimai tong, arphuh sa man kau ya. Brang Jisu no bsa anjora mai. Brouh bai se phelai phi khe Jisu no pho klái khlum kho mai ya, bithang buma rao le khe boro le. Bini khathoimo jora le khe, bsa ong phi nai hala. Hing khe bo skam rao sa dei, bru khathoimo le girja nouhkhong se lai ya, hingmo khroh tang la le. Nuh phlahnai no, Isor no, Jisu no. Sadhu Paul le sao no Philippi bsung samani tang khol, 21 wo. Thoi khe sa ang le hamyag mi, thoi khe sa aini ba panda le lap, hingmo le kma. Nuh phla se bo le, Jisu no nuh phla mi. Jisu bai pa se thanng ye, muhkhang bini thanng ye, achouh ye, nai ye mchu mi. Abo dei khe kha bahcha se. Ang le tini thoimo kau kroi kha, ang le thoi khe sa ham si ou. Hingmo, abo dei khe nuh phla menai no. Chung khe, are ya pholai phi ya, chini khathoimo. Tini betha khe chung chonaima, chung nang ching Christian rao. Keha pho chung to, knoi pho to, thik bema khe chung ongnaima, chung nang. Chung le bini kara naima ba panda wo. Tini bo nang, asuh ong ha, nang duty se bo. Khosire. Bangma tong kho ne, haya khoma. Aboro se nang pheh ha hing khe, brang le pheh nai no ha. Nung keha dosa se abo. Jisu ni thing yo le. Thanng sa nai nang ya, ang tongmo akol bai se brao no phnuh gra nai nang ou. Khathoi ya rao le akol se nai nai. Bible roi si ya kho. Aini hingmung, aini kau samung, aini tangmung no se brao le naigra nai se. Christian rao bsa a kho. Hamung yagmo. Abo se chung khe bahlai phi ye, ktulai phi ye, phehlai phi ye. Obo rang kho ham de ha, obo tuisalaimo de ha. Jisu ni sakhi kaham ongnaima chung ongnang mai ya ong khe le, Jisu ni thing chini deramo no tong nai. Ang mi lau thang khna sa dei, kau kroi, pai ri nai ha taoh wo ang bo ye. Tini ma samo le, bo kautma rao no asuh khe chung no Bible ni deing yo guarantee ri sa tongmo bo panda wo phai di. Chini khathoimo wo Isor ni thing yo rangma phola rungkhaoh ye ri na. Bahai mthing yo gorib ong pho, phola wo chung le gnang ongnaima abo se nai nai. Tini chung bo, taoh bo Chandipur pho hing di, abo Tre pho hing di, abo Joymoni pho hing di, o jang, Chaobe pho, Kantha Tuilung, khathoi ya para hing beraima tongmo le kma ong mi. Chini jati yo mai ma chá ya phi pho, bahai mthing yo ram phi tong pho, phola wo le gnang khe ye Jisu ni thing yo souhmai naima panda wo maya manglai mi se. Chung le rang le rimai ya, dhon sompoti le party phi ya ba. Tong pho baohmai ya, ma pho ni rimai ya. Arpho chini kau khna phi nang khe, bini rangma phola le Jisu ni thing yo souhphi khe, ajang pho kosto ongnai le youhphi wa le. Ha pho kosto, sorgo pho kosto. Ongmo sai le, ye saohthaih lai, ma tongphai mi. Khakchangmo nang no saohthaih ya, him kau ya. Chung saohthaih lai ye nang khruh nai no. Chung khathoinai rao baoh panda le bo no. Isor ni khupor kaham sanaima, chini thing yo pastor evangelist chouh ya. Chung bung no mainai le, lama malai dei pho gothai mi khe sa nai se. Jisu ni kautma le. Bo le aini daito se chung joto chohnaima chung nang ou. Ang mi bo no tre ang kau phlau ye sanang si ya, ang mi phai di. Taoh sisa chini tangmung hingmung akol joto wo Jisu Khristo ni bai thanng tong khe Jisu Khristo ni akol dei khe chung ha wo tongphi pho hing ye naima chung saohthaih lai na. Saohthaih khe Isor chung no asirbad khe nai hing ye ma chung. Ang mi bo thai thai ni samo chung joto Isor, srabokta khe ri ni ong thou. Prathona khe ye tuithinai no jorai nai. Kchuha tongnai sorgo ni Apa Probhu, khakchangmo kauma sa bo taoh wo, nung thoi no mchem ye plái ong ye phnuhmo sal, bo sal rao wo chung tre pala bo Khosirai khathoinai mondoli rao chung mailai phi ye, khakchang sungha khe nini kauthai kautma rao bo chung sa ye khnalaimo rao, bo kauthai ni rao pho taoh sisa chung chini khaphang wo je chung si ye nung no khathoimo nini samung wo sakhi kaham ong ye chung bahcha mai nai panda Probhu nung chung joto tini rao mai sing phe nini sahka wo nung asirbad khe di, nung srabo ri di, nung tuithai phai di, chung thang ksungha purthimbi yo nini sakhi kaham ong tong mai nai. Tini bini kauthai rao no chung choungsuh ye, chung hing mai nai, yapri si mai nai. Chung sahka wo tre pala kta khe srabo ri di hing ye khakchangmo sa ye tuikhouh nai Jisu Khristo ni mmung bai prarthana sa ou. Khakchang ha, tuithinai no jora phai ri ou.